Silibrakama Shantalabaya. Yes, Lord Jesus. We love you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Azoshatalabaya. Librakatolabas. Ziyabababasete libahasete. Librakamasuabahasukutusiababa. Yes, Lord Jesus. Libahasukutuisibahalis. We bless your name, O God. We worship you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. We bless your name, O God. We honor your name, Lord Jesus. Mazusha Talabaya. Librakatolamos. Elizia Bahalis. Kalize Telibahasu Telibahasia. Libahasu Telibrakamazuko Sontolibahas. Yes, Lord Jesus. We love you, Lord. My God. Yes, Lord Jesus. Zibrakatola no Shantalabaya. We love you, Jesus. We bless your name, O God. Ziyamandalababasika tolana. Ziyamandalababasialo Shantala. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. We love you, Holy Spirit. We bless your name, O God. Hallelujah. Shabbat Sutalama. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus, we bless your name, O God. Thank you, Father, for this favor. Thank you, Lord, for this anointing. Thank you for the day. Thank you for this favor. Thank you, Holy Spirit, that you loved us. In the name of Jesus. I pray, Lord, that may your grace and your mercy be upon us, O God. In the name of Jesus. Libra Kano Shantalabaya. Father, we thank you for this favor. We thank you for this grace, O God. We love you, we bless your name, we give you praise, we give you honor. In the name of Jesus. Azoshoto Labaya. In the name of Jesus, we pray for your presence, O God, in this place. Let the anointing of the Holy Spirit touch us, O God, today. I pray in the mighty name of Jesus for the presence of Jehovah. I pray that may you heal us, O God. I pray that may you touch us, O God. In the mighty name of Jesus. May your grace, may your mercy, Lord Jesus Christ, be with us tonight, right now. In the name of Jesus. It is the will of God for us to worship you. Yes, Lord, it is your will, my God. In the name of Jesus. Mazashatalabaya. Librakano Santalama Kaziete Librato Ono Ziatalabu Shanta Librakana Zekete Librokalu Sente Librata Anija Talaba. We love you, Holy Spirit. We bless your name. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. We bless your name, my God. Mazoso Tolibabas. Libraka Talama. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus. Asivusele sibingelele bonke bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This is Major Prophet PP Malinga. Yes, I am live right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Vusele bonke bazalwane. Right now labasibukela right now ku Facebook. Yes, I am live right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. I am here to pray in the name of Jesus. We are here to pray together by the power of the Holy Spirit. Yes, in the name of Jesus Christ. Remember, wherever you're watching me from right now, remember to share the broadcast to your friend as much as you can in the name of Jesus Christ. Yes, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Continue to share the broadcast. Continue to share the broadcast. Remember to tell us kutsi ukuphi nendzawo we are watching us tindzaweni letehlukahlukene. Just tell us ukuthi ukuphi nendzawo. Just comment in the name of Jesus Christ by the power of the Holy Spirit. I'm here to pray for you. I'm here, yes, in the name of Jesus Christ, by the grace of God, in the name of Jesus. My name is Major Prophet PP Malinga, umshini wangcinca, in the name of Jesus Christ. Asibonge Inkosi mbukeli kusigcina nokusinakekela. It's a very beautiful Sunday. Inkosi yente thuba laba lihle ukuthi sibe khona namhlanje sikhona Inkosi usekhaya la ukhona khona right now. May the grace of Jehovah, may the favor of God continue to be with you in the name of Jesus Christ. We need the presence of God, mbukeli, wherever you are in our days, in days like this, we need the presence of God in the name of Jesus. Siyafuna bukhona baNkulunkulu. Yes, etimpilweni tethu siyafuna bukhona baNkulunkulu. Let the grace of God locate us, mbukeli, so that kutoba lula ekuhambeni konke kwethu indlela yokukholwa. Kutoba lula in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Keep on commenting. Yes, tell us where you are in the name of Jesus Christ. By the power of the Holy Spirit. Remember, share the broadcast. Share the broadcast wherever you're watching me from right now. Just share the broadcast to your friends in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Share the broadcast and receive the blessing of the Almighty God. I'm here to release a prophetic word upon you. I'm here to release the anointing of the Holy Spirit to your life in the name of Jesus Christ. Wena logulako, I want you to be ready for healing. Wena lokhathatekile, be ready for the power of the Holy Spirit. Emandla kaNkulunkulu atawungena kuwe right now. Live la studio ku GCPF Ministries. Yes, I'm live ku BPTV right now in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 Remember nangabe uyafisa kunikela ngaloko lofisa kunikela ngako, ikhona inombolo. You can call this number, you can ufake kuyona le nombolo in the name of Jesus Christ of Nazareth. uNkulunkulu akubusise, inkosi ichubeke ikuhambele, kuphathe ngemusa, ibe nawe esikhathini lesifana nalesi, egameni lika Jesu Christ waseNazareth. Yes, in the name of Jesus Christ of Nazareth, sibonge inkosi for this favor in the name of Jesus. Vusela onke ama GCPF Ministries la khona inhlangano, vusela onke ama GCPF Ministries la khona around Matsapa, around Manzini. Yes, onke ama GCPF Ministries la khona eMbabane namacenzelwa, in the name of Jesus Christ. Ama GCPF Ministries la khona lapha eTule Steki, bavusele South Africa, ama GCPF Ministries under the major prophet BB Malinga. uNkulunkulu khona, mbukele, uyaphila enomandla, inkosi inathi egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Keep on sharing, keep on sharing, keep on sharing the broadcast in the name of Jesus Christ of Nazareth. Asibonge inkosi, mbukele, for this favor. Bayangena abazalwane, ngiyabona bayangena abazalwane right now. They are watching us right now in the name of Jesus. They are connecting. Thank you so much, my son. You are connected, my father. Yes, in the name of Jesus Christ. In the name, keep on sharing, keep on sharing, keep on sharing the broadcast. Right now, I'm live in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, by the power of the Holy Spirit, that by the power of the Holy Ghost, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Yes, Kulile, you are connected. May God keep you. May God bless you. Usembe kwakhe right now. May God bless you. May God bless you. Keep on sharing the broadcast. Keep on commenting wherever you're watching me from right now. Keep on commenting. Tell us where you are in the name of Jesus Christ so that we know and we can pray for you by the power of the Holy Spirit. Bangena abazalwane, I am seeing la ba comment abazalwane in the name of Jesus Christ. God is faithful. God is faithful. God is faithful in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. This is a wonderful day, Mbukeli. It's a very beautiful Sunday. Ngikhona nge-live la e-studio e-GCPF Ministries. I am here to pray. I'm here to release anointing upon your family, upon your business, upon your life by the power of the Holy Spirit. Nasigcina, mbukeli, ngiyacela ukuthi kubo bonke labafuna ukukhuluma nami, yes, uvumelekile, you can call this number egameni lika Jesu Christ, 78 32 10 56, uma sesicedzile la, uma sesikhulekile egameni lika Jesu. You can call this number if you want ukukhuluma nemshini ongcinca live in the name of Jesus Christ. Keep on sharing the broadcast, keep on commenting, tell us where you are in the name of Jesus Christ by the power of the Holy Spirit. Ngiyabona abazalwane bangena la. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. God bless you, God bless you, God bless you. Siniketiwe, God bless you. You are connecting from Madonsa. Thank you so much, my doctor. May God bless you. May God bless you. You are with Umshino Ngcinca. Wherever you are, just tell us where you are so that we can pray for you in the name of Jesus. Keep on commenting. Keep on commenting. Yes, tell us where you are so that we can pray for you in the name of Jesus. Bangena abazalwana, I'm seeing bangena abazalwana right now. They are watching, they are watching, they are watching, bazalwane, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. God is faithful, mbukele ekhaya. Ntokhuluma live laNkulunkulu kulethe amandla la uva ngathi khona emandla yaphela, la uva ngathi khona uwedvwana, even nemthandazo uva ngathi awusebenzi, noma uthi uyalifunza live ungathi ufunda i-Times, mbukele ekhaya, but God is with us. Ntoletha emandla esiqiniseko nje namhlanje ukuthi we are not alone in the situation. You are not alone in that situation. I'm talking to you right now. You are watching me right now. I'm talking to you. You are not alone in that situation. God is with you in the name of Jesus. Emmanuel, God is with us in the name of Jesus Christ. Keep on commenting. Tell us where you are by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Yes. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 God loves you. God loves you. God loves you. In the name of Jesus Christ. Asingene evini mbukeli in the name of Jesus Christ of Nazareth. Encwadzini ya Matthew chapter 4, Matthew chapter 4, ngifuna nje sifunze kafishane lawo magama bese siyakhuleka in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, Matthew chapter 4, Matthew chapter 4, kunalawo magama la ngifuna siwabuke kanye nawe ekhaya. Yes, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Matthew chapter 4, ngifuna kufundza khona verse 4. Yes, in the name of Jesus Christ. Matthew chapter 4 verse 4. Jesu waphendvula wathi, "Kubhaliwe ukuthi umuntu angeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa uphila ngawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu." Inkosi ayilibusise kufunda kwelivi layo. Hallelujah. Matthew chapter 4 mbukeli, ngifundza khona verse 4 in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Jesu waphendvula wathi, "Kubhaliwe ukuthi umuntu angeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa uphila ngawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu." Mbukele ekhaya, ngifuna sesifunze kafisha noma sesinake kafisha nawe magama lakhulunywa nguJesu encwadzini ya Matthew chapter 4, ikakhulu la mbukeli namhla sikhuluma ngemandla elivi laNkulunkulu, the power of the spoken word of Jesus, of the Lord. Hallelujah. Emandla elivi laNkulunkulu. Livi laNkulunkulu lingemandla mbukeli lekuphila kwethu. Without the word of God kude impilo. Asengikhulume kafishane mbukeli ngetintfo lesidzingile ikakhulu kakhulu emalangeni lanjengalawa, emalanga lesiphila kiwo. Sidzinge livi mbukeli, livi laNkulunkulu ngilo leli ngafike lihlale nemuntu ngesikhathi lesikhulu, ngilo lingafike lilethe imvuselelo, kuvakala umuntu ahlabelela, kuvakala umuntu aphakamisa lidumo kuSimakadze, tehla tinyembeti, timo timhaqile mbukele ekhaya. Livi kuphela lelingaletha emandla nempilo esikhathini lesiphila kiso, in our days mbukeli, in the name of Jesus Christ. Ngikhuluma ngelivi ke mbukeli laNkulunkulu leli ngemandla ngendlela lesimangaliso egameni lika Jesu Christ. Uthi Jeremiah, lisandvo livi laNkulunkulu liyabhidlita in the name of Jesus Christ of Nazareth. Livi laNkulunkulu lingemandla, likhalipha kwendlula inkemba lekhalipha nhlangothi totimbili, okusho ukuthi lelivi laNkulunkulu lisika ngala nangala mbukeli, nangale enhluphekweni liyasika, nakule nkinga lobhekana nayo liyasika, nalomthandazo kulokuwo liyasika. Livi laNkulunkulu likhalipha kwendlula inkemba le khalipha kwendlula inkemba lekhalipha tinhlangothi letimbili. Mbukele ekhaya, livi laNkulunkulu lingemandla. Ngifuna sikhulume ngalo namhlanje, silethe impilo, lethe kuthemba, lethe amandla egameni lika Jesu Christ waseNazareth. Kulamagama lambukeli lesifundzawo la encwadini yaMatthew chapter 4 verse 4, kule magama Jesu lakhuluma ngawo ekubeni sitha sikhulumile kuJesu sitha mbukeli. Jesu ke uvethe amagama, uyaphendula uthi umuntu, kubhaliwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa nangawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu umuntu uyaphila nangawo. Mbukele ekhaya, akusiko konke mbukeli lokuphilisako. Livi laNkulunkulu lingemandla egameni lika Jesu Kristu. LiBhayibheli encwadini yaMateyu chapter 24 kunamagama lavetwako lapha ku verse 35. Uthi lo mbhali, uthi Jesu, kuyawudlula konke, kuyawufika konke kwendlule, kodwa livi lakhe liyakuma kube phakathe. Timo tonke tiyawufika tendlule embukeni, nako konke lokukhangako, nako konke lokubonakala kukuhle emehlweni emuntu namhla, kodwa kuyendlula, kodwa livi laNkulunkulu liyakuma kube phakathi, meaning the power of the word of God. Livi lenemandla, livi laNkulunkulu liyakhona mbukele ukuthi lente konke. Uthi Jesu nakaphendvula ekubeni sithi asikhuluma. Uthi kubhaliwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa kodwa langa onke mavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu umuntu uyaphila nanga umbukele ekhaya asinenzaba ukuthi sivane namhla lokhunya ngomhlaba asinenzaba namhla ukuthi maphe makhambi labonakala kukhulunywa ngawo kuthiwa asiwathathe kodwa ngifuna kuvetha likhambi lekungilona lingafike lilethe ukuthi umuntu abe nempilo ize ibe khona icicime livi mbukeli laNkulunkulu kuthi isikhathi mbukeli la khona livi leli lesikhuluma ngalo letholakala eBhayibhelini la khona emaBhayibheli onke la khona ayawushiswa kuvetwe emaBhayibheli lamasha latawuvetwa kodwa livi laNkulunkulu liyakuma kube phakade. Bangalishisa iBhayibheli mbukeli kodwa livi laNkulunkulu ngeke balishise. Asengikhulume nembukele ekhaya bangavala emasonto kodwa livi laNkulunkulu kalivaleki. Bake bezama kulivala kuJeremiya lithi iBhayibheli mbukeli lithi iBhayibheli Jeremiah wathe ayivaleki lento ngoba lento ingumoya ilenge khathi emalungeni ethu emathanjeni ethu. Uyaphendula Jesu lambukeli uthi umuntu ngeke akhona ukuphila ngesinkwa sodwa kodwa nangawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu umuntu uyaphila nangawo. Ngikona ke mbukeli kufuna sikusebenzise ngesikhathi sihlaselwa ngesikhathi sihlaseleka sivete emagama lathi ngeke sikhone kuphila ngemavasins la ngaba khona ngeke sikhone kuphila ngemali lengaba khona ngeke sikhone kuphila nangato tonke izinto letivetwako nalekuphronyothwako namhla neletawuphronyothwa kusasa kodwa umuntu angaphila nangelivi nango onke emavi mbukele laphuma emlonyeni waNkulunkulu. Mbukele ekhaya ngifuna ulukhulume livi laNkulunkulu ungathebeseli la ukhona khona esimeni sonke ngifuna uvete livi laNkulunkulu. Jesu la mbukeli beka athekekile ngendlela lesimanga uSathane bekamcinzetele ngendlela lesimanga. Ngiva ngathi ngikhuluma nemuntu ekhaya lothi uyathi ngihluleka major prophet nekuvusa inhloko ngendlela timo letingishaya kuleli sendvo lengenzekile ngendlela timo letingishaya emsebentini there are challenges sengifile kubhala kusayina ema warning angathi kangakhi ngihlaselekile ekhaya ngihlaselekile emndenini ngihlaselekile emshadweni angathi kuthi ngitawuthini. Lalela sihlobo sami namhla Jesu uvete amagama ahlaselekile uthi Jesu umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa kodwa nangawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu umuntu uyaphila nangawo. Livi lingemandla livi laNkulunkulu liyaphila. Mbukele ekhaya ngifuna nje ukukhuluma ngelivi namhla livi lelinemandla lelingenta ukuthi tonke tintfo mbukeli tibonakala tiphila ngalo livi laNkulunkulu. Kunembhalo lothi balala lelitshe bakhe baleca ngetulu bafuna lamanye amatshe labonakala amahle emehlweni abo bangathi ukuthi lelitshe labalalako ngilona litshe letafike lisimise indlu kube umhlaba bewadi ukuthi likhambi labo konke labakufunako kulelivi laNkulunkulu. Ngabe namhlanje asikho la sikhona khona ngabe namhlanje mbukele ekhaya sisenza into efanele ukuthi inkosi siyikhonde ngendlela lefanele but because badzebesele lelivi laNkulunkulu egameni lika Jesu Christ. Kuliqiniso mbukeli lelivi laNkulunkulu libonakala libulima kulababhubhako kodwa kulabaqondzako nalabahlakaniphile kubo likuphila. Mbukeli liconze kuwe litawufika libe kuphila la lelivi laNkulunkulu. Livi ke kuphela mbukeli lelitakwenta ukuthi noma simo sifika sishaya noma simo lokuso uva ngathi kuphela amandla kuphela mthandazo but the moment ukhuluma lelivi laNkulunkulu kulesikhathi kuyawungena amandla kakhulu kulesikhathi kuyawubonakala mbukeli uchubekela phambili ngalo lelivi laNkulunkulu in the mighty name of Jesus Christ. Ukhuluma gama uNkulunkulu mbukeli wakhuluma kumprofeti Hezekiya uthi Hezekiya nawubuka lamathambo la kulesigodzi lamathambo asangaphila yini? Uthi Hezekiya Nkosi angathi kuwe nguwe kuphela umuntu langaletha impendulo. Uthi ke uNkulunkulu Hezekiya profeta kulamathambo khuluma livi kulamathambo. Akathi uNkulunkulu hamba ulandze emavasini landze emaphilisi landza imijovo kulamathambo uthi kodwa khuluma livi. Kulamathambo, lamathambo atawuphila. Mbukele ekhaya, ngitawumemetela nje nani lamagama lathi umuntu ngeke akhona kuphila ngesinkwa sodwa, kodwa nangawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu umuntu uyaphila. Nanga ngitawuthi namhla, profeta mbukeli, kulamathambo labonakala kutimo letingagucuki in your life, lokubonakala ngathi empeleni konke kumelana nawe. Ngifuna ukuthi namhla, profeta lelivi, khuluma lelivi. Mbukeli, siyi-product namhla yekuthi sikhulumile lelivi laNkulunkulu. Ngibona ngimela ngimemetela livi laNkulunkulu. Ungibona mbukele ekhaya, ngilala ngikhona, inkosi ingithathe yangibeka to this level in the name of Jesus. Angikefikila ngoba nginemali mbukeli, angikefikila ngoba ngihlakaniphile mbukeli, angikefikila ngoba ngatiwa mbukeli, kodwa ngifikiswe ukuthi onke emalanga angidzinwa mbukeli kukhuluma livi. Nakusena ngivuka, entsambama langilala, ngikhuluma lelivi. Ngilo lelivi lelingidrivako etintweni tonke, ngilo lelivi leliletha timangaliso etintweni tonke tami. Ngibukele ekhaya, akukuthathe ekhaya, ngizothi khuleka, ngizothi profeta mama, egameni likaJesu kuleli sendvo, profeta livi laNkulunkulu etukwe bantwana bakho, profeta livi laNkulunkulu etukwe business lakho, profeta livi laNkulunkulu etukwe emsebenzini la usebenza khona. Khuluma livi laNkulunkulu, kuphila kuyawungena, kuphila kuyawufika kuwe egameni likaJesu Christ waseNazaretha. Livi linemandla, livi laNkulunkulu liyaphila, liyaphila. Mbukela, selikhulume egameni likaJesu. Kuqiniso, kwesinye isikhathi selikhuluma sinyathelekile, selikhuluma kwesinye isikhathi kungevakali, kodwa lona liyaphila egameni likaJesu Christ waseNazaretha. Asikhulume mbukeli livi laNkulunkulu. Jesu uthi umuntu ngeke akhona kuphila ngesinkwa sodwa, kodwa nangelivi laNkulunkulu umuntu uyaphila nangalo. Ngifuna ukuthi ke lelivi mbukeli lesikhuluma ngayo alihlale emathanjeni akho, alihlale emoyeni wakho, ulikhulume kuto tonke timo egameni likaJesu Kristu. IBhayibheli lithi kwakunemantombazane la 10 mbukeli, kuthiwa lasihlanu awu lamantombazane bekadiwula, sho njalo lesiZulu. Lesiswati lithi bekadilima. Lamanye lasihlanu kuthiwa bekahlakaniphile. Nginaka nawa lahlakaniphile mbukeli, lelithi iBhayibheli ahlakanipha, kuthiwa ahlakaniphile nje kungoba alinza umyeni, alinza nemafutha tibanentawo egameni lika Jesu. Njengoba sila mbukeli kulesimo lesikiso lesihace umhlaba wonke, simlindzele Jesu masinyane lotako, simlindzele sisevini mbukela, asikhweshiswa evini. Konke lokhulunywa livi laNkulunkulu sikubamba njengoba simlindzele, sihlele evini, sikhuluma lelivi egameni likaJesu. Kuthiwa ke letinye letisihlanu tiyathiwa tona tatilibele, ngaloko ukuthi tatilindzile kodwa tinganamafutha etibaleni tawo egameni likaJesu Christ waseNazaretha. Kusho ukuthi ke mbukeli, kune letisihlanu letatitilima, tatilindzile kodwa tinganamafutha. Kunaba ke labalindzele uNkulunkulu kodwa babe badzebesela livi laNkulunkulu. Ngilo mbukeli lelinemandla, sidalwe ngalo, sikhona ngalo. Konke lokubona ke emhlabeni kuvele ngelivi. Nawe uvele ngelivi, nato tonke tintfo tivele ngelivi. So livi kuphela elingabisa umuntu abuye abe sesimene egameni likaJesu. Umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa nangawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu umuntu uyaphila nangawo. Angikhuthade mbukele ekhaya egameni likaJesu Christ ukuthi mbukeli likhulume usesimene livi laNkulunkulu, liprofete, profeta ngawe, uprofete nangabantwana bakho, uprofete ngaso sonke isimo lesingaba khona egameni likaJesu Christ waseNazaretha. LiBhayibheli lithi singebantwana baNkulunkulu. LiBhayibheli lithi thine singilaba phakeme kakhulu. LiBhayibheli lithi thine asi lize lithi mbukeli asikho sikhali lesilodelwe thine lesikhuluma lelivi laNkulunkulu sitawuphumelela. Lithi lotsintsa thine mbukeli. Utsintsa inhlavu yeliso laNkulunkulu. Mina ngembukeli, thina silaba nemandla, simlilo, sikhona uNkulunkulu ophendvula ngemlilo. Live lingumlilo, uma silikhuluma nathi siguquka sibe ngumlilo. Kubathakathi siguquka sibe ngumlilo, kubantu abanenhlito lembi siguquka sibe ngumlilo, kubantu labasicabangela lokubi siguquka sibe ngumlilo uma siveta live lakho. Live kuphela lesitawuletakwenta ukuthi, mbukele, esikhathini esinjengalesi unganawushake, unganawutanyatanyiswa, ufana nentsaba yaseSiyoni. Mbukele ekhaya, ngekuthi ukhuluma livi laNkulunkulu, konke kuyakwendlula, mbukeli. Umhlaba nelizulu kuyawuhamba, konke kuyawuphela lo profeta, konke kuyakwendlula, kodwa livi laNkulunkulu liyakuma bephakathe. Asilifuna, asilikhulume, asilisho livi laNkulunkulu, kanjalo siyawuncoma usathane. Kubukela iBhayibheli encwadzini ya Revelation lithi usathana wanqotshwa ngezwi na lefakazi. Embukele ekhaya, live kuphela, mbukeli, longalikhuluma kulesimo. Liphikise, phikisa simo ngelivi. Mbukeli, uma usathana akuhlebela athi wena ungilofile, umtshele ukuthi, "Sathane, mina ngilophilako egameni lika Jesu Christ." Uma usathana athi wena uliphuya, uthi, "Mina I am rich in the name of Jesus." Phikisa simo sonke lesivetwa kuwe emadlebeni akho, onke emagama lakukhulunywako, mbukeli, egameni lika Jesu waphikise ngelivi laNkulunkulu. Speak the word, utawuthola amandla, mbukeli, ekunqoba, emandla ekuphumelela egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. My name is Major Prophet BB Malenga. Ngifuna ukukhuleka nawe ekhaya, wena lothi uyathi, "Prophet, ngiyaliva lelivi lelithi angeke siphile ngesinkwa sodwa nangako konke lokukhona emhlabeni, kodwa nangelivi laNkulunkulu singaphila nangalo." Mbukele ekhaya, ngifuna sesikhuleke nemuntu ekhaya right now lothi, "Prophet, manje ukhulume livi libe linye nakimi empilweni yami, hayi livi lakho, Major Prophet, but livi laNkulunkulu, ngitawuphila. Ngeke ngikhulume livi lami, prophet, lapha ekhaya, embukele, but ngawukhuluma livi laNkulunkulu." Kuloyo mbhedze uyasukuma wena in the name of Jesus Christ. Ngikhuluma livi laNkulunkulu egameni likaJesu. Wona lofisa ukutibulala right now, timo tikuhaqile, uva ngathi kuphila akusekho kuwe, ngitawukhuluma livi laNkulunkulu egameni likaJesu Christ. Wena labadlala ngawe emsebenzini, nomaphi la khona kubanjwe izinto takho, tiyakhululwa namhlanje. Ngikhuluma livi laNkulunkulu, ntothi wena amathambo lomile, akube nokuphila kuwe egameni likaJesu Christ waseNazaretha. Wena lodidekile, ngikhuluma nawe right now, awati utawuthatha nobhicenane, awati ukuthi udakweni kanjani, simo simile embi kwakho, Goliath umile embi kwakho, ngitakhuluma livi laNkulunkulu namhlanje as a major prophet by the grace of God. Ngithi wena uyaphila, wena uyaphakama njengekhosi in the name of Jesus Christ. Wena awufi in the name of Jesus Christ. Emandla aNkulunkulu ayangena kuleli khaya right now, ayanyakatha kuleli khaya right now in the name of Jesus Christ. Wena make lokhalako right now, tesule tinyembeti yakho, livi laNkulunkulu liyangena kuwe, liletha kuphila in the name of Jesus Christ, liletha imandla la ukhona khona, ngibukela khona right now, egameni lika Jesu Christ waseNazaretha, in the name of Jesus. Ngifuna ukuthi sikhuleke right now in the name of Jesus Christ. Wena losekhaya uthi, "Prophet, manje nje khulume livi laNkulunkulu kulesimo lengiso, ngiyati ngidawuphila egameni likaJesu." Lithi iBhayibheli, umprofeti Hezekiah asamemeta lelivi eduko lamathambo, lithi kwevakala umsindo, umbukeli, kukheceta kheceta kwamathambo egameni likaJesu, agijima ayohlangana. Ngisaprofetha ekhaya, ngisakhuluma ekhaya, kuvakala umsindo right now in the name of Jesus Christ, umsindo wenjabulo, umsindo wemvula yentfokozo, yemvula imvuselelo emoyeni. Kunemuntu longibukelako right now in the name of Jesus Christ. Kunemuntu longibukelako right now, uva kuphela umthandazo, akusesiko njengakuqala. Wena bosina wena tintfo tenteke, bosina ulizila kudla tintfo tenteke, bosina ulala ubone tintfo tonke, but nyalo uyalala njengenyamatane manje. Mbukele ekhaya, akusenteki konke bekwenteka. Asongivumele ngikhulume livi laNkulunkulu, angene imvuselelo, imvula yemvuselelo, kuvakala uthi maso. Shotalabaya Libra Katushi Mahalizo ekhaya la khona khona ngifuna levinyakathe emathanjeni akho ngisamemeta mbukeli egameni likaJesu. Ngeke siphile ngamaphilisi kuphela, ngeke siphile ngetimbita kuphela, ngeke siphile ngako konke lokuvetwako namhla kuphela, kodwa umuntu uyaphila ngelivi laNkulunkulu. Ngivumele ngilimemete ekhaya. My name is Major Prophet. Angilikhulume ekhaya egameni likaJesu Kristu. Wena lova ngathi you need the word of God from a prophet, mana ukhulume nje livi libe linye egameni likaJesu, indvodzana yami iyawuphila ekhaya egameni likaJesu Kristu. Isilendvodza mina Nkosi angalungelwa nokuthi wena uye kami, wena unguJesu, wena uyinkosi, ungumprofeti lomkhulu, angimncanyana, so angikavumeleki ukuthi ngiuye ekhaya. Mane ukhulume livi, ngiyati umsebenzi sami siyawuphila egameni likaJesu Kristu. Asengilimemete ekhaya la ukhona khona. I want you to connect in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. You can comment, mbukeli, right now uthi, "I connect, prophet," in the name of Jesus Christ. Ngifuna ubhale lapha egameni lika Jesu uthi, "I connect, prophet." Right now, "I connect, prophet," in the name of Jesus Christ. Ndokhuluma lelivi kumuntu lo connected. Into kaNkulunkulu tiyemukelwa, mbukeli. Temukelwa ngokukholwa egameni lika Jesu Christ. Wasenaza akulikhulume ekhaya. Akube nokuthula ekhaya. Akube nokuphila ekhaya. Akunyakade amandla kaNkulunkulu ekhaya. Kulowo mbhedze emathanjeni akho akunyakade livi laNkulunkulu egameni, emisipheni yakho ayaqina, iyaqina emisipha right now in the name of Jesus Christ. Etimalini takho letikulahlekelako, etimalini takho lothi imali ingangena nje ebhange kube kuphela kwayo, in the name of Jesus Christ you receive the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Khulula live right now ekhaya in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, akube nemvuselelo kuloyo mshado, akube nemvuselelo kulelo khaya, akube nemvuselelo egameni likaJesu Kristu. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, receive the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. To your soul, to your spirit, to your bones, to your veins, I release the word of God in the name of Jesus Christ. Akuphila, kuphila kuyangena kuwe right now. Emandla kuphila egameni likaJesu, emandla okuphila in the name of Jesus ayangena kuwe. Kunentokozo kuwe, kunenjabulo kuwe egameni likaJesu. There's life in the name of Jesus. Wena mathambo lomile, in the name of phila right now in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Ratushamahaze Librakato Jia Anuzata Lebre Kalusha Taliba Hasente Libro Kulate Salibra Kata Elias Sutalama Ezia Kulate Libra Katushiama Exeta Anuzata Ela Subraka Jantala Talapa. In the name of Jesus Christ, be healed in the name of Jesus Christ. I say be healed. I say be healed in the name of Jesus Christ. Be healed by the power of the Holy Spirit. Oh, ngizwa amandla right now in the name of Jesus Christ. Uyaphila ekhaya. Kuthula khona kuwe right now. Amandla emvuselelo ayangena kuwe in the name of Jesus. The power of the word of God in the name of Jesus. We love you, Holy Spirit. We bless your name. Thank you, Lord, for this favor. Thank you, Jesus, for this anointing. Be healed, mbukeli ekhaya, right now. Let the grace of Jehovah, let the power of the Holy Spirit be upon you right now. In the name of Jesus. Umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa nanga onke emavi aNkulunkulu. Umuntu uyaphila nangawo. In the name of Jesus Christ. Yes, mbukeli ekhaya, right now. Uma ufisa ukukhuluma nami right now, you can call this number in the name of Jesus. 783210 56 in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Yes, right now. You can call right now. Khuluma nemshino right now. I am here live, live studio, HCPF Ministries. In the name of Jesus. Hallelujah. Let the grace of God, let the power of the word be upon you in the name of Jesus. Livi laNkulunkulu alethe imvuselelo emkhathi emoyeni wakhe, emathanjeni akho akube nemvuselelo ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Ngiyaprofeta, mbukeli, profeta livi laNkulunkulu ekhaya. Egameni likaJesu Kristu. Wena letinto takho letihamba kancane, egameni likaJesu atigijima right now in the name of Jesus. Akube neminyango levulekayo egameni likaJesu Kristu. Iminyango kayivuleke by the power of the Holy Spirit. Thank you, Lord, for this favor. Yes, you can call right now. I am ready for you by the power of the Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. You can call this number right now in the name of Jesus. Let the grace of God locate you wherever you are watching me from right now. My name is Major Prophet Bibi Malinga. I am here to pray for you. I am here with you right now to release the prophetic word as a prophet of God in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, wherever you are, just call this number. Right now in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Keep on calling, keep on calling right now in life in the name of Jesus Christ of Nazareth. Sikhuluma ngelivi mbukeli, the power of the word of God, the power of the word of God. Livi lenemandla lidzabula lehlukanise egameni lika Jesu Christ. Ekhaya ngiprofetha livi la nkulunkulu. Let there be life, let there be light in the name of Jesus Christ. Let there be promotion in the name of Jesus Christ. Let there be breakthrough financially. I declare and I decree as a prophet in the mighty name of Jesus Christ. Financially breakthrough, financially breakthrough, financially breakthrough, financially breakthrough, financially breakthrough in the name of Jesus, in the name of Jesus. Khulula livi laNkulunkulu as a prophet of God. Spiritually breakthrough, spiritually breakthrough in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. May God continue, mbukeli, to keep you, to bless you in times like this. Sikhathi lakhona kudzingeka ukuthi ungakhulumi tintfo letinengi, ungabe solo usola, ungabe solo ukhuluma tintfo letinkulu letinengi. Just shout the word of God, speak the word in the name of Jesus Christ. You will survive in times like this. God said to me, I'm here to tell you that you need to speak the word, you need to prophesy the word of God. Kuto tonke timo lobhekana nato empilweni yakho, uyawunqoba, uyawuphumelela, konke kuyahamba ngendlela lefanele in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you so much, mbukeli, for watching in the name of the Lord Jesus. May God continue to give you. We are praying for you as GCPF Ministries, my sons and my daughters. Yes, I'm continuing to pray for my daughters and my sons in the name of the Lord Jesus, for the Lord to keep them, for the Lord to protect them in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu wakhuluma nami ukuthi bonke abantwana bami bayoba nempilo, bayoba nempumelelo, bayoba nokuthula egameni likaJesu Christ. I pray by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Thank you so much for watching in the name of Jesus. May God continue to keep you. Umshini oncinca, the major prophet, the roller, egameni likaJesu, is saying shalom, shalom. Thank you so much. May God keep you. Hallelujah. Asibonane ngalokutako in Jesus Christ's name, in Jesus' name. Hallelujah. God bless you. Inkosi ibe nawe. Manje tibusisiwe leto tinyawo lethambisa livangeli. Ungesabi, sikhona sishela wena ngumfundisi ufuna kushumayela livangeli. Nayi platform. Come in the name of Jesus Christ. You are welcome in the name of Jesus Christ. Come and ute utawushumayela. This is a platform for you. Everyone who wants to preach the gospel, here is the place in the name of Jesus Christ. Now at nombolo langentasi, you can contact us in the name of Jesus. God bless you in Jesus Christ's name. Amen and amen. Inkosi ibe nawe. Maye tibusisiwe leto tinyawo lethambisa livangeli. Ungesabi, sikhona sikhonela wena ngumfundisi ufuna kushumayela livangeli. Nayi platform. Come in the name of Jesus Christ. You are welcome in the name of Jesus Christ. Come and ute utawushumayela. This is a platform for you. Everyone who wants to preach the gospel, here is the place in the name of Jesus Christ. Now at nombolo langentasi, you can contact us in the name of Jesus. God bless you in Jesus Christ's name. Amen and amen. Inkosi ibe nawe. Maye tibusisiwe leto tinyawo lethambisa livangeli. Ungesabi, sikhona sikhonela wena ngumfundisi ufuna kushumayela livangeli. Nayi platform. Come in the name of Jesus Christ. You are welcome in the name of Jesus Christ. Come and ute utawushumayela. This is a platform for you. Everyone who wants to preach the gospel, here is the place in the name of Jesus Christ. Now at Nombolo Langendas, you can contact us in the name of Jesus. God bless you in Jesus Christ's name. Amen and amen. Inkosi ibe nawe. Maye tibusisiwe leto tinyawo lethambisa livangeli. Ungesabi, sikhona sikhonela wena ngumfundisi ufuna kushumayela livangeli. Nayi platform. Come in the name of Jesus Christ. You are welcome in the name of Jesus Christ. Come and ute utawushumayela. This is a platform for you. Everyone who wants to preach the gospel, here is the place in the name of Jesus Christ. Now at Nombolo Langendas, you can contact us in the name of Jesus. God bless you in Jesus Christ's name. Amen and amen. Inkosi ibe nawe. Maye tibusisiwe leto tinyawo lethambisa livangeli. Ungesabi, sikhona sikhonela wena ngumfundisi ufuna kushumayela livangeli. Nayi platform. Come in the name of Jesus Christ. You are welcome in the name of Jesus Christ. Come.